dophani samung khlaijaknai hwnwi reservation seat rwjak ADC area. A jaga bo khoroksa MDC. Hingke boni o MDC bai dophano chalok manai? Sa chalok mano? Chalok maya. Tabok bo sago ang dophano twither sinai. Tiprasa rok bo sago bo si chwngno mwthang sinai. Bo buji baikha. To thanglaino boni loge rwktharwi. Nirok sadi MDC bai Tipra hano mwthang mano? Raja wngkhe le bo mwthang mano? Mwthang mano. Kintu bo raja de? Raja ya. Tamo rajtontro de? Rajtontro ya. Oro se clear wngradi puila. Buini bwskang khe sai tongo, ang khoroksa tribal. Yang khe phaisa bagwi ang khoroksa bubagra. Twi chini borok to belai bwkha kwlaijak. Raja si kala hangkhe ba jorjak lai hamle, dukho nangjak lai hamle. Acting khaiya khe kagwi. Bono Bangla bhasha bai khe kumirer kanna, crocodile tear hwno. Bo busi bai kha kumbir kagwi phunuk de khe oino posu pasi rok boni bwkha o phai, phai khe khuak sa khe chai pai. Yale bo kai phunukmani natok si. Bo dukho nang kaya. Raja kamaya, raja ni mwktwi hao kwlai maya, obo okra chakra siri sa saya sari. Raja khe kese kamaya. Bo raja ya hainmang kau. Nokol raja ta, hainmang boni nokol mwktwi phai ta. A mwktwi nukma bai se twmang kha. Tiprasa rok raja kala ha oma, swba karo bo hwnmale Patal Kanya karo phu. Tale Patal Kanya le raja no karo thai tong. Patal Kanya ni bagwi tangwi raja maka. Raja no karo mani mangsi Patal Kanya no area ta harodi. Engralo ho. Tei waisa tang sapika NRC ni rang namani area ta harodi. Tipra Motha ni thansa o phaiya khe Patal Kanya no ta harodi. Tangwi ma kiri Patal Kanya no. Tangwi ma kiri. Karon Patal Kanya kwbwi no twigwi kebono kiriya, kwbwi no twigwi choba khainai. Pradyot phaiya bwswkang se Patal Kanya saichung choba khai tongo. Pradyot ba miya ni si. Pradyot no sini rwnai se Patal Kanya. Bo Congress o tongphuru alisa khlaiwi Congress khai tong. Sabo aphuru bubagra hi khaprwng thangsa. Patal Kanya ADC election o bubagra, bubagra, bubagra hi sini rwmani pore se bubagra hwna rwngbai bwle. Abo se tini. Khulumkha takhuk bukhuk song, Tiprasa takhuk bukhuk song jotono no phung kaham. Tini ni dino ang phaina muchungya hinwi uansugwi tongmang tongmang phano phainai hinwi tei waisa ma uansuk phika. Kaisa topic belai no mind no disturb khlai tongmani bagwi ang decide khlaikha je yes, ang tini phai phisinai ba o kok, o topic no tei kok sanai hinwi ang tini ma uansukha. Hai khe ang omtwi topic rokno kunu somoyo ang tubui kok sana muchungya. To phano tini o topic no ang je viral wngwi tongo nugwi tongwi manliya sana muchungmani, express khlaina muchungmani kaisa point je khwnatokjakya wngwi, belai no khwnatokjakliya wngwi ang sana muchungwi thangkha. And ang sak sakno narwgwi manliya tini o kok, o video khlainani bagwi ba o kok sathai, saphainani bagwi norokni bwskango. Norok jotono nukbai khana kaisa Facebook o viral choli tongo, kaisa channel ni twi share wngwi tongo kwbangma. Bubagrani twi je salaimani ba bubagrano wngthung ba jesphano wngthung salaimani abo kaisa ang ekdom no digest khlai manliya o kokthai khwnawi bini khuktwi khoroksa borom gwnangni khuktwi amtwi hairok dialogue khwnawi kisa phano kha srangliya. Abo kebono kunu particularly support khlaimani kok ya, kebo kunu party no particularly support khlaimani kok ya. Tinini ani o topic ba ani je o kok sathai, o kok samani no kebono ang particularly, kebo party no particularly support khlai kok samani ya. Kintu o je viral wng tongmani video, 2 minutes ni video se bisik ya, only 2 minutes ni video. A jaga o norok jotono nukbai khna, je nuknai rok nugwi tong khna, Facebook o onek kwbangma share wngkha, ba bui nugwi bo tongbaio, comment bo khlainai tongo, chajakya no comments phaio, because most of them are supporters. So o jaga o please norok personally ta nadi ba political support hinwi ta uansuk di. Omo kaisa emotional attachment ba kaisa khwnatokya no sanani phirokmung salai tini o si tini ang o video ma swnamo. Do bisi kokno lokna thangliya, tobo khe ang je point to point sai khwna risi uno tini o borom gwnang bo sai khwna rwkha chini bubagra khoroksa MDC si, bo MDC tongtwtwi tamo khlai mannai, ba bo Tripura Mothani khoroksa chairman si. O chairman bai bo Tipra Motha ba Tripura land ri da manai manya, manya hinwi bo guarantee ri sawi rikha do. Manya to manya, ang mani kha do, manya phano wngwi mano, ba mani phano mano. But try jesa khlai tongo, amo to kaisa borok kotha, abono appreciate khlaina thana nango. Bo saka tei kisa state level ni sai upor central level tongo. State level ni sai upor always central level tongo. And boni kok tei hingke chini Tripura Motha to suru ADC o simik si rule khlai tongwi mano. So, omswk bai bo tamo khlai mannai hwnwi bo point tikhlaikha o jaga o lukurokni bwskango. O point no tikhlaimani bo motive o tikhlaikha abo to chwng saimanya, bo to down naisigwi no kok sakha, kunu respect kwrwi kha bini khugo, bini bagwi, je bubagrani bagwi kunu respect kwrwi kha bini khugo. Omo haino nugwi saimano kwbangma chini Tiprasarokni thwi tungphlai phaikhwna, but thamchi tunglaimani bono mankha khe watharwi chanai hinwi phano baksa uansugwi tonglaikhwna, but amo do wngya, borok to kaisa political agenda twi political, romdi fame manani bagwi phano amtwi khe khoroksa khoroksano bumtwi khe down khiklai kok saiman tei khoroksa leader, khoroksa leader tei khoroksano bahai khe down khiklai kok saiman, bini bagwi bahai khe hamya sawi man, amo si political agenda so bo khlainai no, abo to sanani kwrwi. Bujio jotono je state level ni sai upor central level tongo. But je samung khlai tongmani bubagra amo no to kaisa appreciate khlaina nangmani thani o bo appreciate khlailiya, but tola khe naisigwi niche khlai bo o kokno tini sakha. Tini ya, sorry, je miya sakha ba jesa dino phano sakha, but o kokno sakha. Tei kisa kok bo tamo sakha, bubagra kaisa tribal hwnwi gosio, tribal hwnwi gosimani yagulo aboni pore tei sabono kaisa din sao je bubagra hwnwi sao. Yes, jotono manio je bo bubagra bo tribal khoroksa, tribal rokni bubagra bo. Tei bo sao je tabuk to rajbongso kwrwi kha, rajotto kwrwi kha, so kebono bubagra hwnna nangya wngwi kokthai wngwi thangkha. Je borok agi o, agi somoyo bo nije se bubagra, bubagra hwnwi kok sawi tongmani. Yagulo bo tini bini against o thangwi public o kok sawi kha, public o amtwi khe sai khna rwkha, bono aswk khe down khiklai kok sakha. Omo belai no lachima singsa, selengma singsa kok. Bo hai borokni khugo omo hai phai wngnani tongmani, jesa phano borok dusmoni wngthung, jesa phano chajakya wngthung, tobo bini bagwi bini beparo amswk khe down khiklai kok saya wngna tongmani bo. Tei bo tamo sakha bubagra hwnkhe kaisa acting se khlai tongo. Ang kaisa point narwgwi rikha. Acting khlai bo lukurokni bwskango kabwi phunukha, aboni bagwi chini lukurok, public Tiprasarok le kha kwlaiba, aboni bagwi bono follow khlai thangkha hinwi bo kok sawi silchakha ah jagao. To amo to do emotional attachment ba emotional ni bagwi phano bo kapmani bini mokol mwktwino bo narwgwi manliya ni bagwi bo kabwi phunukha. Ba kapjakha, kabwi phunukna muchungya twi phano bini mwktwi kogwi thangkha emotional attachment ni bagwi. Omo kaisa kokno bo bujina nangmani. O kokno bo bujiya twi kintu bo o jagao tamoni sakha, omo wngkha crocodile tears. Bole to fake cry ba chechangra kabo hwno. Bini kokni twi hinkhe bubagra tini buini lukurokni bwskango phaiwi nokol kabwi phunukha, chechangra kabwi phunukha lukurokni attention manani bagwi. Bini kokni twi hinkhe bubagra hinkhe kisa kap maya phu. Bubagra khe tamo borok ya da? Bini thani khe kunu emotional attachment kwrwi da? Bo bo to kaisa borok no wngna ble, bini bo bwkha tongo, bini bo jotto no, jotto borok, bo bo borok no, borok je thwi choli tongnai borok no bo bo. So bini thani bo emotional kaisa tongnai. Bini kok tini hinkhe to tini bubagra kabwi phunukmani bo chechengra and bubagra hinkhe kap maya. Boni kok twi to tini bo bubagra aswk wngliya. Because tini ni dino rajotto kwrwi kha. Raja rokni rules kwrwi kha, mane no bo bubagra kwrwi kha. To amo to chini lukurokni manimung, lukurokni je accept khlaimani twi se jeno bono bubagra kaisa king's family ni romwi bo kaisa tini royal family ni kaisa chairman ba kaisa head kho tini bo. So bo consider khlaijakna nango, do raja consider khlailiya, but as a prince, as a last prince, bo jespan romdi. Do amo to kalada kok wng thango, but why? Tamoni bagwi bo tini o kok sana nangkha je bo tini chechengra kabwi phunugo hwnwi. Bini o kok thaino ekdom no chajakliya. Lukurok saimano kwbangma bororok lukurok joliwi tongbai khana. Bono je o kok satini belai no chajakya wngbai khana. Ani je koimungwi to omo hai kok thai phai wngna nangmani. Do bini kok le batsiri rwano je a jaga luku tongnai rok, bini kokthai khwnawi yapha khoropnai rok, borok khe murkho de? Borok khe bahai khe khwnai tongkha je borok khoroksani bagwi borok khe tabuk phano do Thikno support khlaiya, support khlaiya phano le bahai khe bini o kokno twiwi support khlaiwi, bono support khlaiwi yapha khorokbai manlaikha je o kok sajak thani o. O kok bo tini sai khwna rw thani o borok bahai khe yapha khoropkha, omo se point. O je lukurok bini loge tongnai rokni to video o kwrwi. Sabo sabo lukuni, luku to tong bini khwnawi yapha khoropnai rok lo sabo abo to sai manliya. Bo location o to ang amo bo exactly sai manya. But o kok no hwnkha khe belai no disturb khlai khe ano tini kwbangma borok rok to ani team ni borok rok to kwbangma thamchi tungjak no sai mano, joto no support khlaio bubagra no ba bini kam, bini samung rokno jotono chajago. Bo tini sao je bubagra tamo khlai mannai, bo tini ADC ni MDC khoroksa si, bo Tipra Mothani kaisa chairman si hinwi. Ang swngna muchungmani bono, bo le tamo khlaikha, NRC hinwi bo jephuru khlaikha. Bo sao NRC ni rang chao hinwi bono habriya hinwi bui jolijago hinwi, bo sao tei bono Patal Kanyano kirijago hinwi. Tamoni bagwi bo bui bai sajakgo je bo se bubagrano kabrio hinwi. Bini bagwi se bubagra kabo hinwi bo uansugo ba bo se bono bubagrano kabrio hinwi bo uansugwi bo sai tongo. NRC ni kok sao bo, bo sao je rang chajak khna, NRC ni rang chama bagwi bono hase habriliya hinwi sao. Habriliya, amoni kok ya, kebo habriliya nini naiya, nini tomung, nini chamung dono jesphano khlaikha, nwng aswk khon jora twi ADC haphango, ADC haphango tongtwtwi nwng Tripura, Tiprasa rokno mwthangnai, mwthangnai, mwthangnai hinwi samani yagulo. Tini nwng opposition party o habwi thango, doesn't mean je nwng nini opposition party ni je leader tongmani, je borok bai nwng age kaham khe tongmani, bini bagwi aswk khe khub hamya tikhlainani bagwi nini kunu odhikar kwrwi. Keboni kunu odhikar kwrwi, in fact, bini simi khe keboni kunu odhikar kwrwi, keboni uporo aswk khe allegation rwnani ba aswk khe kok sanani belaino tola khiklai kok saka. Omo hwnkhe ang tini digest wngmani bagwino tini o video no ma swnamkha, ba o video ma phaikha ang tini. Saimanya chini Tiprasa rok bwswk jeno support khlaina, bwswk jeno spread khlaina, bwswk jeno nailaina o video no, but ang directly bumung to nana muchungya, but bubagrani to bumung nana nangwi thangkha. Mana sinai, because omo bini bagwi belaino down khiklai khikha. Ang tini proudly sao, tini ang je position o tongo, tini je borok rok ano sinio, je borok rok Bangalore Tiprasa hinwi sinio, jotono bubagrani twino sinijago. Bubagra kwrwi sak jora twi agi je central chini, state government rok phano se chwngno tini phano recognize khlaiya kho. Ba tini phano chwngno tongo, chini, Bangalore o kaisa team tongo hinwi phano recognize khlaiya kho. So ang abo lachiya, kiriya, ang sanani je bubagrani twi si chwng tini Bangalore Tiprasa wngwi hwnwi hwnjagwi mano. Haiya khe chwng tini Bangalore Tiprasa hwnjak lakhamung. Party sarty bad. Party phasi phaiya kho, chwng Bangalore Tiprasa form wng phuru o. Bubagra chwngno bacha rw phuru o. Ano specially Dinesh Debbarma no. Bubagra Bangalore hataio Dinesh Debbarma no chong phuru o party Tipra Motha hinwi kwrwi kho. A somoyo Tipra wngkha kaisa NGO tongmani. Ang gosiwi ang tini NGO bai no gosiwi tongo. Ang tini Bangalore Tiprasa bo NGO hinwi no chwng tini sok jora twi chongwi tongkho and chwng kunu party bai related hinwi tini jora twi kebono kunu salaiya kho. But tini bubagrani bagwi amswk khe saka hwnkhlai belaino disturb wngwi thangkha ang, amo belaino lachima singsa wngjakha ang, belaino down wngjakha. Amswk khe bo down kok sai khika bo, aswk khe kokno sawi khika je kebo, kebo Tiprasa je support khlainai wngthung, je support khlaiya phano wngthung, o kokthaino kebo khwnatokjak lakha. Bo tini sawi khika, bini thani to nasliman tongo, bujio. Bini je nasliman tongkhana, bini thamchi tungman tongkhana, bini jolimani tongkhana. But public o amtwi khe sanani kok kwrwi wngna tongmani. Tini bo public o amswk khe down khiklai kok saya wngna tongmani. Jeswk phano norok opposition o tonglai thung, jeswk phano fight khlailai tonglai di, internally fight khlailai di, but public o amtwi khe saya wngna tongmani. Bini bagwi nono nwng bono aswk khe down khiklai kok saya wngna tongmani. Ang personally bubagra no respect rio, not only me, every Tiprasa je bono follow khlainai, jotono bono respect rio. So bini o kokthai tini je bubagra no down khiklai kok samani, but tola phunugwi, belaino tola o phunugwi, tamo normal public ni se phano se tola o khai khlai bono, bono phunugwi bini tini kokthai sawi khika bo. Ang saimano tini bubagra jodi, ang bubagrano jodi tini sana thangkha, ang o kokni response rwna thango hinwi sana thangkha, bubagra mana khlainai, bubagra sanai, "Please, no, we don't want this thing to happen." Bo sanai, directly sanai, omo hai rok kunu rina nangya, kunu response rwna nangya, je sanai tong, sai tong thung, "Pagal kutte ko bhokne de," hinwi sao ba, jesphano thung. Bhogna de, but thik no swi kobor phano wngthung, swi swngwi tong hwnkhe bono bui togwi ba khaui chain o khaui riya hwnkhe bo swngwi tongnai ba pinjra o dai riya hwnkhe swngwi tongnai. Bono jodi swngna hwnkhe pinjra kaisa swngwi tongthung. Amo nono swi kobor naikha amtwi khe tonna nangnai. Nwng swi kobor no phiyok rwkha bo yang yang thangwi borok no war bai sinai. Omo tini amo kaisa tamoni sanai bono swi kobor da hinsinai na tamo borok kobor da hin sasinai. Bo age aswk se ek loge tongo, bo tini sao, bo si tini, bo si bubagrano mwthango ba bo si bubagrano bwskango tisao hwnwi. Mani o, bo bubagrano introduce khlai khna, bo age Congress party o tongphuru bo kunu ya, bo tini Tipra Motha form khlaimani yagulo si bo tini famous wngwi thangwi bo wngwi phaio. Bo phano introduce khlai twi phai khna, but doesn't mean that boni aswk rights kwrwi wng thango je bo bini beparo amswk khe tola khiklai kok sanani. Omo to kok kwrwi je bo bai personally dusmani tongma bai ba jesphano wngma bai bini beparo aswk khe down khiklai kok sanani ba jesa leader ni beparo phano kok sanani. Bo simik da wngkhana kaisa leader. Tini swk jora twi jodi sana thangkhe jo center government, state government bwswk jora twi development phunukha, bwswk jora twi Tiprasa rokno help khlaikha, omo kaisa kok swngna muchungmano ang bono. Proof phunukdi je Tiprasano bwswk khe personally help khlaikha. Tini Tiprasa rok phaio kwbangma chukya nukya, kwbangma help san phaio, lukurokni thani help sani mankha, lukurokni thani chubachu sanwi chubachu bo manwi tongo. Tamoni bagwi manwi tong? Because bubagra bwkha bai phunukmani bagwi, bubagra nijeni thani twi, nijeni digi twi hamjakma phunukmani bagwi chini Tiprasa rokni bwkhao bo hamjakmani phaimani bagwi tini luku khoroksa kebo kebo sori hamya wng tongkha ba accident wngwi thangkha ba jesphano wng thangkha, bono chubachu khlainani bagwi joto public 50 taka wngthung, 100 taka wngthung, jotono donation khlai laio. Kintu chini state government ni twi amswk jora twi phano phaikha tini jora twi 1 taka fund tikhlainani bagwi se sajago tamo hwnwi application rwdi. Norok swkang nini pocket ni tikhlai di, aboni pore se application rwdi, application rwmani pore se nwng mannai hwnwi. Tini nwng chini ADC government ni je phaimani yagulo, Tipra Motha phaimani yagulo, kunu jagao phano chwng sajakya kho tini jora twi kaisa fund tikhlainani bagwi application rwphaidi hwnwi. Chwng kok to kok salaino, request khlailaino. Agini MDC je tongnairok, ADC o je MDC tongnairok phano wngthung. Kebono kunu help de khlaikha, 1 taka de help khlaikha, abo kaisa point khaiyano. Tini Patal Kanya hwnwi hwnwi bui jotono hwnlaikha. Jotono bono support khlailaikha, agi NRC, NRC, NRC hwnwi jotono support khlailai tini bo. Bo tini 1 taka de lukurokno help khlai tini yapharkhana. Kebo sori hamya wng tong hwnwi bo 1 taka de khiklaikha. Amo uansugwi naidi, tini public rok je bono support khlainai rok, norok khe tamo bujiya da, bokhorogo kunu habya da, je bumtwi khe cholwi tong, norok jeswk, norok si ulta rang rima tongo bini party no choli rwnani bagwi, kintu norokni bagwi kunu help se manya. Kebo da sori hamya wngphuru, kebo da hospital o kwlai tongphuru rang maya wngwi kebo da rang help khlaijakha hospital bill rok rwnani bagwi. Agi oino party tongphuru o ADC government o chaloknai rok kebo kemo khe hospital o thangwi thwi nango hwnwi saphuru kebo donation ni bagwi phainai de tong. Social media o phai announce de khlainai tong je tini amtwi khe khlaikha, amtwi khe khlaiya. Je tini thwi nangwi tongkha o GB hospital o khoroksa borok thwitwi thwitwi wng tongkha hwnwi saphuru o sabo thangwi bachaui jotono o mothani borok rok thangwi bachaui. Ang support khlainani bagwi saya particularly bono maya, but je development, je differences nukmani abo se ma sao. Tini difference chwng nugwi tongo tini chini Bangalore hataio. Bangalore o je tongnai rokno chwng help khlai mankha, Bangalore o je tongnai Tiprasa rok jotono chwngno support khlai phaikha. Bangalore Tiprasa team, volunteer team, ang tongo Dinesh Debbarma, John Debbarma tongo, tei kwbangma chini team o borok rok tongo, tabuk kwbangma phai join khlai phaikha. But starting to Dinesh Debbarma bai wngkha Bangalore Tiprasa team. Lockdown somoyo jeswk help khlaikha, jotono bubagrani twino help khlaikha. Amo hai khe tini kunu development, kunu changes wngla khamu jodi bubagra kaham khe phunukya hwnkhe, bubagra jodi Tiprasa rokno bwskango phaiwi utsaho riya, mane encouragement riya hwnkha hwnkhe tini amswk phano wngla khamu, Tiprasa bai Tiprasa amswk phano help khlai lai glak khamu. Tini Tiprasa bai Tiprasa bwswk help khlai lai tong, abo si borok kotha. Amo bahai khe motivation phaikha, because bubagra good motive bai phaimani bagwi. Bo kokthai saka kaham kok sao, right kok sao, legit kok sao. Bo kuno kokthai hamya to saya, kebo leader ni bagwi tini jora twi hamya samani khnaya kho ang bono. Thikno bo koyekta jaga challenge ri rwmani to nugo. But doesn't mean je bo kebo leader no phano tini jora twi down khiklai kok saya kho, ba down aswk khe tola na aswk khe kok saya kho. Omo kaisa point, jotto lukurok je yapha khorop tongnai rok, norok jodi o video no nugwi tongo hwnkhe uansugwi naidi norok. Tamo khlaikha, tamo mankha, norok tini nok bororok sori hamya wngphuru o, ba nokthai hamya wngphuru o, nok parani bororok je bigra tongnaino sudu help khlaikha, nok khuk tangwi rwkha government ni fund sara, nijini personally rang MDC rok je Mothani MDC tongnai rok jotono collection khlaiwi phano help khlaio, jeswk wansuk help khlai laikha. Amswk khe sabole rang khibi tong. Agini, agi o je tongnai rule khlainai MDC rok khe da khlaikha. No se nukjakya, siniya, sabo sabo MDC tong. Sudu chwng sinio CEM. CEM no simi se chwng sinio ADC ni. Kebo MDC no chwng sinima se kwrwi. Kebo EM no chwng sinima se kwrwi agi o. Tini jora, tini je o development, o changes wngmani yagulo joto Tripura ni public jotono saimano MDC sabo, bo MDC tamo khlai, jotono saimano, kintu agi o omo hai khe transparency kwrwi, omo kaisa public rok uansuk di. O transparency tamoni bagwi? Unity ni bagwi, thansa wngwi o transparency phaikha. Borok jodi muchungkhe borok nije nije tongwi mano, nije nije rule khlai mano, nije je khlaina muchungma borok khlai tongwi mano, kintu amo ya tini borokni team ni borok rok jotono help khlaina thango, joto jaga o no phone khlaiwi joto kisu lama tei jeswk jaga tei khlai mano solution tei khlai, joto problem no solution tei khlainani chaitogwi solution tei khlaio. Omo kaisa appreciate khlai di, ang ani point hwnkha hwnkhe o je sanai borok ya je bini bagwi je bubagrani bagwi hamya sanai borokni thani ani kunu point sana thangya, because bo bini mentality bai bo choli tongo. Bo kaisa bini dusmani bo tikhlaina bagwi bo sawi tongo. Kintu o yapha khoroknai borok rok le sabo? O yapha khoroknai public rok le khasiya da? Norok thikno particular support khlai di, but omo hai kok no le support ta khlai jadi, please. Norok jese party no phano support khlai tongwi di, jese party no phano vote rwi tongwi di, kintu omo hai down khiklai kok samani no le norok yapha khoroknani. No, it's like belai no lachima jingsa norok omtwi se omtwi kogo yapha khorop kanga jodi a yapha khorop tongnai rok Tiprasa hwnkhe norok murkho. Ek number murkho norok. Norok tabuk jora tei bujiya kho je borok tamo ba bumtwi khe development wng norok tabuk jora bujiya kho, norok sudu politics bai thwngjagwi tongo, thwngjagwi thangnai. Norok jodi amtwi khe khlai norok boni kok samani no lachima hingsa hinwi maya because bo bini personally dusman bai khlaio, but kintu norok se aro yapha khorobwi bono encourage khlai tongnai rok norok se murkho o jaga o. Bo le bini dusmani tikhlai bo sana muchungwi bo sawi khika. Bini thamchi bai de sa ba bini motive tamo, bo agenda, bini agenda tamo, bo publicity mana bagwi phano sakana je yes bini khomta tongo, bo bubagrano amtwi khe sawi mankha hinwi bini khomta tongo hinwi bo phunugwi mankha hinwi bo sawi ri rikana. But o public rok le sabo je bono encourage khlai yapha khorop tongnai rok sabo? Amo se main point. Norok lachina nango je o public rok yapha khoropnai public rok bubagrani twi hamya sajak phuru o hamya sai tongmani khwna twtwi khwnamani yagulo je yapha khoropnai rok. Norok jodi borok munuisu hwnkhe yapha khorop glak khamu. Bono encourage khlai glak khamu, bo jeswk leader wngwi tongni kunu problem kwrwi. Leader wngwi bini leadership bai bo phunukna nangnai, bini kaham samung phunukna nangnai, hai khe se borok rok, public rok bono support khlainani lama ma naisiknai ba borok rok bono support khlainani bagwi ma thangnai. Kintu bo khoroksa tai khoroksano tikhlaiwi down khlaiwi phunugwi amtwi khe support naina thangkha hwnkhe amo belai no chaya khlaio. Uansuknai naidi public Tiprasa rok. Norok jesino phano support khlai di, kintu omo hai kokthai rokno support ta khlai jak di. Keboni thani kunu rights kwrwi nono phaiwi dhomki rwphainani norok o party no support khlaina nangnai, a party no support khlaina nangnai kunu kwrwi. Politics, politics no tongnai. Politics o jesa phano sanai hamya satung. Hamya to sanai borok tamo development khlai manya. Bo development khlai phunugwi maya, amtwi jaga amtwi thungo, tabuk phano amtwi lama amtwi khu hwnwi phunukna khe se amo khe se down, amo hwnkhe se against another political party kok samani. Kintu o jaga personal attack wngwi thangkha. Personal attack khlaiwi bo sawi rikha je bo se bubagra ya, point do, okay. He is a common man today. Common man ni yagulo phano bo tini kaisa chairman wngkha Tipra Motha songchai rikha bo. Songchai rimani yagulo bo tini kaham samung bwswk khlai tong, amo bo norok naina nangnai. Bwswk jona borok rok help manwi tong norok amo bo naina nangnai. Chwng tini Bangalore hataini o bosorni simi noi jonani dead bodies rohorkha Tripura o. O jaga o tamo uansuk joto funds ni public simi riya, MDCs rok bo rio o jaga o. ADC government ni MDCs rok jeswk mansak borok personally help khlai khlai rwi tongo always no. Bubagra personally help khlai rwi tongo always no, bo always no guidance rwi tongo, rohorwi tongo chwngno. Sabono tamo contact khlaina nang, sabo bai tamo salaina nang. O tini o je sahos rwmani chwngno, chini Bangalore Tiprasano je sahos rwmani jotono bubagrani twi. Ang age tai sai rwo chini Bangalore Tiprasa form wngmani Tipra Motha hwnwi party si form wngya kho a somoio. Tamo tong Tipra hwnkha khe kaisa NGO tongmani. A somoini simi ang bubagrani logi tongwi tongo, ang bubagra bai ang connection o tongwi tongo. So, o kokno khna twtwi ang tini bubagrani bepar o kok sajakmani yagulo tongwi manliya, aboni bagwi ang sapaina nangkha. Ang bisi kok lokna muchungya phano, bo already 20-22 minute tongwi thangkha. But omo belai no khna tokjak yani bagwi ang tini ma phaikha. Nakardi ano takhuk bukhuk song public Tripurani public Tiprasarok jodi ani kunu chaya samani tongkha hwnkhe nakarjabadi. Kintu je o yapha khoroknwi rokno le ang belai no support khlailiya, belai no chajakliya, je bini o kokthaino khnamani yagulo phano yapha khorokmani belai no chajakliya. Aro se main point ani o borok rokno ang murkho hwnwi tini ang siri rwno je o je bono bini kokthai bini lecture khnamani yagulo yapha khorokwi rimani aborokno se ang nasilaiwi thangkha, chajakya wngwi thangkha, because borok wngkha mental effect ni logi bai mental wngwi tonglikha. Jesphano wngkha bo, jesphano wngwi tongthung, bini personal bai jesphano wngwi tongkha, but a public agenda, a politics agenda should not be matched with public agenda. Public rokni emotions bai thwngnani thwngya, amo keboni thani odhikar kwrwi. Kebo keboni emotion bai thwngya o jaga o. Je public je phunugwi mano kaham, abono se public rok support khlainai. Je development phunugwi mano, abono se public rok support khlaina nango. Je kok kotor kotor sama bai simi bono public support khlai kunu lab kwrwi. Tini ei sawi rwmano ang amtwi khe ang nok tangwi rwnai, amtwi khe lama swnamwi rwnai hinwi. Kintu party o aswk bo leadership o aswkmani pore amswk phano khlai glak khamu bo. Nije nije jeswk chai mansak aswk se chanani lama naituk khamu. Kok simi kotor kotor sakhamu, amtwi khlai rwnai, amtwi khlai rwnai, kintu khlai glak khamu. Tini kintu je Motha tongnai, je ADC o government rule khlai tongnai rok, khlai phunukha, khlai bo tongo. Aswk jora twi public rokno transparency rwi tongo, public rok to phano bujiya, bujidi public rok norok. Saimano kwbangma borok rok uansukna je o leaders rok, MDCs rok le bwtwi khe tong, luxury life tongna rok hinwi uansugwi tongkhana. But amo twiya. Uansukdi norok, borok je jaga phano position o tongthung borok help khlai tongo. Jephuru nango aphuru no borok bwskango phai help khlai phaio. Kintu agini obono compare khlai naidi, agini MDCs rok kunu khlaimani kwrwi, amtwi khe bwskango phaibo khlaimani kwrwi, sinima se kwrwi swkang. Omo kaisa uansukdi. ADC chini tribal rokni bagwi, so ADC tongna nangnai tribal ni yagono. Haiya khe chini Tiprasa tei develop wngya. Develop wngnani bagwi hinkhe chwng sak sak nangna nangnai, chwng Tiprasa bai Tiprasa thansa wngna nangnai. Thansa wngmani yagulo chuba laina nangnai. Chini Tiprasa o aswk khe bigra borok tongna nanglak, chwng jodi chubalai tonglaikha hwnkhe, bono bo samung rwlaiwi, bono bo din hajira rwlaiwi tonglaikha hwnkhe, tini chini Tiprasa rok aswk khe bigra wng tonglaina nanglak khamu, bujinai tongkha wngkha hwnkhe. Onyo kwbangma topic tongo, ang sana muchungo je chini Tiprasa rok bo jaga bo jaga develop wngna nang, ang o topic no o jaga tini saliya, because o topic wngkha ang particularly ani o chajakya wngma bagwi ang tini ma phaikha, je bubagrano aswk khe tola khiklai kok samani bagwi ang ma phaimani bagwi se ang ma sao. Tamo phano ang tei waisa sai rwno bisi kok lokliya, tei 1 minute kok sawano. Lukurok nakardi ano, ang jodi kunu hamya kok samani tongkha hwnkhe, jodi norok o kokno chajakmani tongkha, share khlaidi, jeswk share khlai mansak, norokno comments o tamo sana muchung. Ani o YouTube, chini o Bangalore Tiprasani YouTube channel ni comments o jeswk comment rwna muchung, norok comment rwdi. Norokni, norok tam topic o chwngno kok sarana muchung, ang sapaina gosio, kunu kirina kwrwi, kunu lachina kwrwi. We have rights, we are public of India. Chini thani aswk rights tongo, freedom of speech. So chwng freedom of speech utilize khlai mano, wherever it is, however it is. So chwng khlainai, public jeswk comment rwna muchung norok comment rwlaidi, jeswk share khlaina muchung aswkno share khlailaidi. Ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Volunteer Team ni khoroksa member. Tini o kokthai ang khnamani yagulo Facebook o kwbangma share khlaijak nukmani yagulo chajakya wngwi tini ang o kok sano sapaina nangkha, sapaina muchungwi ma sakha. Tei waisa nakar sano jodi ang kunu hamya sama tongkha khe. Jotono hambai, khulumkha, kaham tongbaidi Tiprasarok, thansa wngbaidi please.